Sebedau kitai ngepunka sembiang spiritual communion kitai ngarika Paderi Gerija Saint Matthias Tudan Reverend Moses Likong meri selamat pagi hari Minggu, selamat Hari Gawai taun 2020. Tuhan enggau kita. Sampi Muji, Allah Taala ti pemadu kuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ti kedeka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan, asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambi kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Laban Allah Taala rindu ke kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidup ke kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai isu pengidup ti beruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta nesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu begulai dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti Pemalu Kuasa, Apai kami ti di serega, kami udah berusa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya, kami amat nesal ati ke semua dosa ti udah gaga kami, tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami tuai ke Nuan enggau labadah, awak ke ngemesai ka nama Nuan. Amen. Allah Taala ti badu kuasa ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa, kasih ke kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, tetap netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Tuhan kasih ke kami. Tuhan kasih ke kami. Kristus kasih ke kami. Kristus kasih ke kami. Tuhan kasih ke kami. Tuhan kasih ke kami. Kitai bediri. Mulia ke Allah Taala dalam endur ti pemadu tinggi, selamat ke nembiak Iya dalam dunya, Tuhan Allah Raja serega, Allah Taala ti pemadu kuasa, ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih tu Nuan. Kami meri muji, kami muji Nuan ketegal mulia Nuan, Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Apai, Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk muak kanan Allah Apai, sambut sembiang kami, laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amin. Sampi ke letak ke ba hari Minggu tu nya minggu tu nya hari Pentikos. Allah Taala maya tu dulu kelia, Nuan ngajar ati nembiak Nuan ti arap, lalu meri ngagai sida nampak Roh Kudus Nuan. Beri ke kami ulih Roh Kudus nya mega penemu ti betul dalam kami ti berunding ke semua utai lalu selalu gaga ati diau dalam ibun Iya. Ulih saup Jesus Kristus ti Pengelepas kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan, enggau Roh Kudus ti endang Petara siku ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Bacha ari Penyanggup Lama diambi ari Bup Penyampau, Bagi 11, bengkah dibacha ari ayat 24 ngagai 35. Nya alai Moses pansut lalu madahka ngagai orang mayuh utai ti udah disebut tuhan. Iya ngempuruka 70 iku bala tuai lalu ngasuh sida bediri ngelingi Langkau kain Tuhan. Udah nya Tuhan nurun dalam mua hari lalu bejaku ngagai Moses. Tuhan lalu ngambi sekeda roh ti udah diberi Iya ngagai Moses, lalu meri roh nya ngagai 70 iku bala tuai orang Israel. Lebuh roh nya datai ba sida, sida lalu belabuh benabi, tang enda lama. Dua iku ari sida ke 70 iku nya, iya nya Eldad seduai Mendad, mengkang dalam kem lalu enda enggau sida ti bukai datai ngagai Langkau Kain Tuhan. Lebuh roh nya datai ngagai seduai iya dalam kem nya, seduai iya mega belabuh benabi. Siku orang bujang lalu belanda madahka ngagai Moses utai ti dikereja Eldad seduai Mendad. Udah nya, Josua anak Nun, ti nyadi penyaup Moses kenyau ari iya agi bujang, bejaku enggau Moses, Tagang seduai iya, tuan. Disaut Moses, Nama kebuah nuan ngiruh diri pasal aku? Naka meh pemadas enti sema Tuhan deka meri roh Iya ngagai semua nembiak Iya, lalu ngasuh semua sida manjung baka nabi. Udah nya, Moses enggau 70 iku bala tuai nya lalu pulai ngagai kem. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Bacha ti kedua diambi ari Surat Pasal Kereja Rasul, bagi dua ayat satu ngagai 21. Lebuh hari Pentikos udah datai, semua sida begempuru ba endur siti. Tekala nya utai ti munyi ribut biau balai lalu datai ari langit, lalu ngemenuhka rumah ti alai sida duduk. Utai ti baka daun api lalu pegari ba tengah-tengah sida, ti bechabang lalu inggap ba genap iku sida. Semua sida lalu dipenuhka enggau Roh Kudus, lalu belabuh bejaku ngena jaku orang bansa bukai nitihka penau ti diberi Roh Kudus nya. Nyadi di Jerusalem lebuh maya nya bisi orang Judah ke angkunka Allah Taala, ke datai ari semua menua di dunya tu. Lebuh sida ninga munyi utai nya, sida lalu begelumu lalu semua sida tekenyit ati, laban genap iku sida bela ninga bala orang ke arap nya bejaku ngena jaku bansa sida. Sida balat alit ati sereta iran, lalu nanya, Ukai enda semua sida ke bejaku tu orang Galili magang? Nya alai nama kebuah kita bela ninga sida tu bejaku ngena jaku kita empu? Kitai tu datai ari menua Partia, Media enggau Elam, Mesopotamia, Judea enggau Kapadosia, Pontus enggau Asia, Prigia enggau Pampilia, Ejip enggau Libia semak Sairin, enggau temuai ari Rome, nyengkaum orang Judah enggau orang bansa bukai ke udah masuk pengarap orang Judah. Orang ari Krit enggau Arabia, tang semua kitai bela ninga sida tu bejaku ngena jaku kitai empu, madahka pasal pemesai pengawa Allah Taala. Semua sida balat alit ati sereta beba penemu. Ku sida bejaku enggau pangan diri, Nama reti utai tu? Tang sida ti bukai ngelese, ku sida, Sida tu mabuk! Tang Peter ke bediri enggau sida ke 11 iku lalu bejaku enggau nyawa ti inggar ngagai orang mayuh, Kita orang Judah enggau semua kita ke diau di Jerusalem, awakka kita nemu utai tu, lalu pendingka utai ti disebut aku. Iya ti bendar orang tu ukai mabuk munyi ti disangka kita, laban jam diatu baru pukul semilan pagi. Tu meh utai ti disebut Nabi Joel. Ba hari ti penudi, ku Allah Taala bejaku, Aku deka nuang Roh Aku ngagai semua mensia, lalu anak lelaki enggau indu kita deka benabi, lalu anak bujang kita deka meda genera, lalu sida ke tuai deka bemimpi. Sigi amat, lebuh maya nya Aku deka nuang Roh Aku ngagai bala ulun ti indu enggau bala ulun ti lelaki, lalu sida deka benabi. Lalu Aku deka ngayanka tanda ti nyelai di langit enggau ngereja kereja ti nyelai ba dunya ti baruh, darah, api enggau sebun ti baka asap. Mata hari deka piam lalu bulan deka bebali mirah baka darah sebedau hari Tuhan datai, hari ti besai bemulia nya. Lalu barang sapa ngangauka nama Tuhan, deka diselamatka. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ka. Bacha diambi ari Injil ti ditulis Saint John bagi 20 berengkah ari ayat 19 nyentuk ke 23. Muliaka Kristus Pengelepas kitai. Lemai hari Minggu nya, lebuh pintu udah ditutup ba endur alai sida murid begempuru, laban sida takut ke orang Judah, Jesus datai lalu bediri ba tengah-tengah sida, lalu bejaku ngagai sida, Awak pemaik meruan enggau kita. Lebuh iya udah nyebut nya, iya mandangka jari enggau rusuk iya ngagai sida. Sida murid lalu gaga ati meda Tuhan. Jesus lalu bejaku baru ngagai sida, Awak pemaik meruan enggau kita. Baka api ke udah ngirumka aku, baka nya mega aku ngirumka kita. Lebuh iya udah nyebut nya, iya ngesuhka seput ngagai sida, lalu bejaku enggau sida, Terima meh Roh Kudus. Enti kita ngampun dosa orang, orang nya diampun ari dosa sida. Enti kita enda ngampun dosa orang, sida enda diampun. Tu Injil Kristus. Puji Kristus. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Menyadi dalam Kristus, pegila lusa kitai ka ngintu gawai. Nyadi aku ngarika kami sebilik meri selamat gawai ngagai bala nembiak tauka rayat Saint Matthias Tudan. Lalu aku mega besampi awakka kitai gawai tu diiring dikemata ke ulih Roh Kudus awakka Roh Kudus enggau kitai ngambi pengawa kitai dikerinduka Allah Taala. Nyadi gawai ke taun tu enda sama enggau ke udah-udah kitai sama nemu laban penyakit benung ngerekai di serata dunya. Nya alai perintah kitai ka bejaga-jaga ngasuh kitai bejaga. Bejaga ku aku nya tadi nadai ulih begelumu, nadai ulih ngabang ngagai ke rumah ke rumah semina. Kawan ke semak atau ke diri sebilik aja ulih ngabang maya hari gawai ti ka datai tu. Nyadi kitai enda baka selama, selama kitai selalu niri ke ranyai, numbang ke ranyai, nyadi utai ke baka nya eke taun tu diketu kitai dulu enggai ke kitai ngelaban SOP perintah. Nyadi. Lalu pia mega, kitai ngintu gawai orang Kristian enda sama enggau bala ke enda Kristian. Laban orang ke enda Kristian tu tadi sida iya ngintu enggau piring lalu bebunuh lalu sengkelan ke ngena babi. Nyadi kitai orang Kristian tu kitai endang bisi Jesus Kristus ke ngibun kitai. Ke ngiring kitai dalam semua pengawa kitai. Nya alai kitai enda bepiring, enda bepanchakka babi, enda begunaka pengawa ke pengarap ke lama laban nya siti ari bechangah enggau ari ajar Tuhan Jesus. Nyadi arapka gawai taun tu kitai nya tadi. Ngintu iya enggau very minimal laban kitai enda diperansang ngagai rumah ke rumah mina kaban ti semak atau ke diri sebilik aja ke tau ngabang lalu pia mega enda tau lebih ari 20 iku nyadi kitai sama nitih utai ke SOP perintah. Nyadi. Kitai ninga bacha kitai tadi iya nya Injil Saint John bagi 20 berengkah bacha ari ayat 23. Nyadi minggu tu minggu ke udah kitai ngenang pasal Jesus Kristus ke angkat ari dunya tu ngagai serega, pengangkat iya. Nyadi, lebuh maya nya, bala rasul, bala murid iya enda tentu pechaya ke Jesus, laban enda enda tentu pechaya ke iya angkat idup baru. Nyadi, maya nya iya nurun ari atas lalu ngiga bala rasul iya. Nyadi, enti kitai meda ayat. Ayat 19. Lebuh hari Minggu nya, lebuh pintu udah ditutup ba endur alai sida murid gempuru laban sida takut ke orang Judah, Jesus datai lalu bediri ba tengah-tengah sida lalu bejaku ngagai sida, Awakka pemaik meruan enggau kita. Nyadi kita sida iya iran, bala murid iya iran. Nama kebuah? Laban pintu betutup tang datai Jesus ba mua sida. Nyadi nya iya ke sehari tu enggau enggau ke minggu ke udah. Nyadi kitai sama ngintu hari pengangkat Jesus. Nyadi iya ke sehari tu nya hari Pentikos. Hari Minggu, Minggu Pentikos. Nyadi nya maya Roh Kudus datai ngagai kitai. Nyadi kitai meda ba ayat 20, lebuh iya udah nyebut nya, iya mandangka jari enggau rusuk iya ngagai sida murid lalu gaga ati meda Tuhan sida iya. Nyadi nama kebuah Roh Kudus kumbai kitai datai ba minggu tu iya nya Pentikos, lebuh Jesus lalu bejaku baru ngagai sida, Awakka pemaik meruan enggau kita baka Apai ti udah ngirumka Aku, baka nya mega Aku ngirumka kita. Lebuh lebuh iya udah nya nyebut nya iya lalu ngesuhka seput ngesuhka seput ngagai sida lalu bejaku enggau sida, Terima Roh Kudus, ku iya ngagai bala murid iya. Nya alai Roh Kudus ukai mina ngagai murid iya, Jesus pun ngesuhka seput iya lalu Roh Kudus datai ba siku-siku kitai. Nyadi jaku iya ke lebuh udah ngesuhka nya nyadi ku iya, ayat 23, Enti kita ngampun orang, orang nya ti diampun ari dosa sida. Enti kita enda ngampun dosa orang, sida enda diampun. Nyadi reti nya kitai lebih agi baka gawai baka tu enti kitai ngagai rumah sebuah-sebuah nyadi enti kitai Selalu iya kitai minta ampun utai ke pengawa kitai ke salah dikereja kitai ke ngelama tu. Nya alai, Jesus Kristus ngasuh kitai ngampun orang ke salah laban kitai. Nya baru kitai ulih ngampun, nya baru kitai ulih diampun. Nyadi kitai sama sama ngingatka utai ke baka tu pasal meri Jesus nyebut nya selalu iya orang kitai tu tadi enda tentu kiruh ke ngampun ngagai diri semua nya dendam selama lama iya. Nyadi lebuh minggu keterubah sida iya tadi nyadi scripture utai ke ka di dijaku kitai nya Roh Kudus. Awakka Roh Kudus diau dalam kitai, nyaup kitai ngereja pengawa ngereja pengawa rinduka Allah Taala, nyaup kitai ngelaban Sitan. Nyadi kena aku ngujungka iya, awakka gawai taun 2020 tu kena Kitai diiring ulih Roh Kudus dalam semua pengawa. Jesus meri pengelantang, Roh Kudus Iya meri pengidup enggau meri kitai keluar ari pemetang lalu ngagai penampak. Enggau aku ngujungka jaku aku, aku sekali agi meri selamat gawai ngagai bala kitai ke datai ditu enggau ke di rumah. Lalu kitai ngintu gawai bati ati nitihka SOP perintah dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amen. Kitai sama nyebut batang pengarap kitai Kristian. Kami arap ka Allah Taala ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Kuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda, enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, penampak ti datai ari penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga, Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai Iya diregang letak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ketiga Iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak, Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikebesai. Udah bejaku suan ke sida nabi, kami arap ke siti eklisia aja, ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul, kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa, kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amin. Aram kitai besampi. Aram kitai besampi ke semua eklisia enggau semua orang Kristian dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Tuhan, baka ba pagi tu, taja kami enda ulih datai sapa ke Rumah Kudus Nuan, tang kami tetap ngadap Nuan. Kami meri puji terima kasih ke pemanah Nuan udah ngemataka peninduk kami demalam, lalu agi meri kami ke semengat baru muka mata ati muka mata kami meda penampak enggau berekat Nuan ti bisi diterima kami baka ke pagi tu. Tuhan ngena pengasih Nuan. Iya, sembiang kami. Apai ti kasih, kami meri puji ke pemanah jaku enggau pesan Nuan ti dikenataika nembiak Nuan Father Moses nya tadi. Semina nengah jaku Nuan aja kami bulih penemu ti dalam. Tuhan Yesus saup kami lubah tebuka ti bedau arap enggau agi bedau ngelala Nuan. Asuh Roh Nuan muka ati kami ngelala Nuan awakka kami tau rinduka Nuan lebih agi ari ke udah. Ajar kami mega meri respon ngagai jaku Nuan ngambika kami ulih nyadi berekat ngagai orang bukai mega. Tuhan, ulih pengasih Nuan. Kami besampika Provinsi Southeast Asia, keringka Archbishop Michael J. Tais, besampika Diocesan Bishop, Paderi, sida ti bekereja ba gerija sereta ruang bilik sida. Dalam Diosis menua Sarawak, kami besampika Bishop Donald Jude, sapit nya Bishop Nelson Ukas. Berika sida pengering pengerai ti datai ari selamat Nuan. Kami mega nyerahka semua clergy enggau semua raban ketuai gerija dalam ibuh Nuan. Besampi awakka sida bisi pengeliat ati dalam ministri nuju ngagai pemansang gerija Nuan. Tuhan, oleh pengasih Nuan. Dinga semua. Dalam gerija kami Seventais tu kami besampika Rev. Moses Ligong ti nyadi vicar sereta pastoral team dalam ibuh Nuan. Beri meh sida pengerai pengelandik enggau penemu kena sida ngiring kami dalam genturung tu. Kami mega besampi ke raban PCC, Serakup Laki, Serakup Indu, Serakup Bujang Dara, raban ministri nembiak mit, server, choir sereta serakup ti bukai. Tuhan, Nuan nemu pengelebih kami mensia, nya alai kami nyerahka diri lalu bepanggai ngagai Nuan. Kami minta Nuan ngemata lalu tegu ati kami Tuhan, awakka naka ulih ngambi bagi dalam pengawa ministri Nuan. Lalu ulih pengasih Nuan Tuhan iring sida ti ngulungka kami dalam setiap bengkah ministri dalam gereja Nuan tu, awakka kami mansang sereta tegap dalam pengarap. Tuhan, ulih pengasih Nuan. Dinga sembiang kami. Apai kami di serega, kami nyerahka menua kami Malaysia, kelebih agi menua Sarawak tu ke dalam ibuh Nuan. Kami nyerahka di Yang di-Pertuan Agong, semua menteri-menteri dalam federal sereta state kabinet, meri penemu enggau pengelandik ke sida ti megai kuasa. Kelebih agi menua Sarawak. Iring menua tu dalam jalai pengelurus enggau pemaik awakka mensia tau bebasaka pangan diri. Besampi awakka sida ti tuai perintah enda bechiping ati lalu gawa enggau pemandar awakka ulih ngenataika penguntung semua. Tuhan ulih pengasih nuan ti kudus berkat. Beri berkat nuan ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, sereta orang ti semak diau enggau kami. Awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rindu ka diri sama diri baka Kristus ti rinduka kami. Kami nyerahka ruang bilik tiap iku kami baka ke pagi tu, besampika kaban belayan kami ti bedau ngelala Tuhan. Tuhan buka meh ati runding sida iya awakka sida tau datai ngagai Nuan enggau semak. Tuhan Tuhan ke berekat Nuan di atas semua kami lalu saup kami dalam semua kereja Nuan ulih Roh Kudus Nuan ke atas pengarap kami. Lalu saup kami Tuhan awakka ruang bilik kami semina betuaika Nuan sereta nyembah Nuan enggau enda bebagi ati. Beserimbai enggau kami ke ka ngintu gawai baka taun tu Tuhan, kami meh tetap meri puji terima kasih ke Allah Taala semua berekat ti udah diasai sereta disambut kami ba taun ke udah. Taja kami enda ulih begelumu baka ke udah ketegal penyakit coronavirus ti benung nyerekai serata dunya, tang kami tetap meri puji terima kasih laban pemanah Nuan ti udah mai sereta meri kami peluang meda kuasa Nuan. Kami mega besampi awakka pengidup kami ba taun ti ka datai ila ulih jereki ti murah, pengidup nyamai, lantang sereta ari berekat Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh ati enggau roh. Besampi bala ti nyaga sida sekalika di sepital, di rumah sereta di sebarang jam ke diatu. Beri ke sida peransang enggau pengadang ati lebuh ditinggang penusah lalu beri ke sida pengaga ati ti datai ari selamat nuan. Berekat semua dutur misi sereta semua perengka di dalam rumah sepital. Berekat mega ubat ti diempa sida ngambika ubat nya tau ngeraika sida dalam nama nuan. Kami mega besampi. Awakka taun ti ka datai lebih agi baka ke diatu, penyakit coronavirus tu tau badu lengis nyau punas ulih kuasa nuan. Kami mega nyerahka semua frontliner ke benung gawa jam ke diatu ngagai jari nuan. Lindung sida, ya Tuhan lalu beri meh sida selamat ti datai ari nuan Tuhan ulih pengasih nuan. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati dalam. Mati arapka Kristus, kita ngingatka nitihka semaya Nuan, kami sama enggau sida dalam perintah Nuan ti meruan belama-lama. Tuhan ulih pengasih Nuan. Nya alai anda ati begulai enggau Saint Matthias enggau semua orang tuchi, kami meri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Kitai sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti Penebus kami. Amin. Sampi nyambut sedeka pemeri ti udah dinyanyi kitai. Ngi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau perintah. Laban semua utai ti di serega enggau di bumi ngi nuan magang. Semua utai ti datai ari Nuan, lalu meri kami bisi kami ti datai ari Nuan, kami ngenjuk Nuan. Aram kitai besembiang lalu muji Allah Taala ulih Jesus Kristus Seruan kitai. Kitai besampi awakka kitai tau nyambut Tuhan Jesus dalam ati kitai, awakka Iya tau nupi lalu ngeringka kitai. Sampi kitai. Tuhan Allah sama enggau semua orang Kristian di tiap gerija dalam Eklisia Nuan, ti alai tubuh enggau darah Anak Nuan ti dinjukka piring ti kudus dalam Sakramen Eukarista, Kami muji lalu ngenang Nuan, kami meri ke Nuan tubuh enggau semengat kami. Bai kami begulai enggau Nuan berari, kami minta dalam nama Jesus Kristus Anak Nuan, Tuhan kami. Amen. Tuhan Jesus Kristus ti rinduka kami. Kemaya tu kami enda nyambut Nuan dalam sakramen ti diletak Nuan, tang kami minta Tuhan tama ke dalam ati kami lalu meruan diau enggau kami berari. Kami muji Nuan ulih Nuan udah nyadi mensia di dunya tu, ulih Nuan ti udah mati, ulih Nuan diangkat pulai idup baru, enggau ulih Nuan ti pulai ngagai serega. Enggau pengabis ati kami rinduka Nuan. Anang ngasuh kami beserara enggau Nuan, tang bai kami ngasaika pengerindu Nuan berari-ari. Tuhan, kasih ke kami ti diau ditu, kasih ke semua eklisia Nuan. Beri ke kami ati ti baruh, ati ti rindu ke Nuan, enggau semua nembiak Nuan, ati tuchi enggau ati ti nemu dagang diri. Saup kami diau manah agi ari selama tu, saup kami nangi ke Nuan lalu betuai ke Nuan. Dalam semua kereja enggau pemerinsa, kami bepanggai ba pengasih Nuan aja. Kasihka semua mensia, laban Nuan udah mati awakka ngidupka semua mensia. Beri pengasih enggau pengampun ke semua orang ti agi idup, beri selamat enggau pengidup ti meruan ke semua sida ti udah mati dalam pengarap. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut. Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega penya dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah nuan kami, intu kami ari penguji, lepas ke kami ari penyai, ke Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Nyadi kena sebedau kitai ngujungka sembiang kitai enggau jaku berekat ari pederi kitai bisi jaku padah baka selama enti kitai ka enti bala kitai ngasaika diri udah diberekatka Tuhan sepanjai taun 2019 enggau pun taun 2020 tu kitai tau meri Pemeri terima kasih ngagai Tuhan, ngagai gerija kitai. Kitai tau nganjung pemeri kitai ngagai opis gerija kitai maya opis tebuka tauka kitai sama meratika ba slide ke dipandangka lagi kitai tau bank ngena bank transfer ngagai akaun ke dipandangka ba slide nya lagi ngambika kitai sama besukung betulung besaup ngereja pengawa gerija tu kitai walaupun kitai enda ulih baka selama tang kitai agi begempung dalam Kristus lalu agi sebuah gerija. Kali agi ku ngari kami sebilik meri selamat Gawai Daya enggau kitai. Selamat Gawai. Selamat Allah Taala ti ngelui peragam mensia ngintu ati enggau runding kita dalam penemu enggau pengerindu Allah Taala enggau Anak Iya Jesus Kristus Tuhan kitai. Lalu berekat Allah Taala ti Pemadu Kuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kitai, meruan enggau kitai berari-ari. Pulai kita dalam selamat, rindu lalu betuaika Allah Taala. Dalam nama Kristus. Amen. Selamat Hari Gawai. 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 Gayu Guru Gerai Nyamai.